Dwi'n yn berson agresif, ar wahân I pan dwi'n gwylio rygbi. Mae gyda fi dymer. Fel mae lot o bobl sy'n nabod fi'n gwybod. Wedi defnyddio sledgehammer, ydw. Mae'n nid I ti deimlo bod ti eisiau torri rhywbeth. So sledgehammer wedi bod yn enwylo i'r nostr o blynyddoedd diwetha. Mi'n credu gallu cwpl o bobl wedi cael niwed hefyd. Wales won the Grand Slam today, but forget that and let's have a look at England's performance. Mi'n casau pethau Angle-centrig mewn chwaraeon. Yn wedig ar Sky, maen nhw'n honni y BBC, British Broadcasting Corporation, a British Sky Broadcasting, o Sky cyn newid yr enw, a does dim byd British yn dan enw o gwbl. English yw nhw I gyd. Os oes yw'n o unrhyw wlad arall yn neud yn wael, mae'n Albanwr neu'n Gymro. Ond os dwi'n neud yn dda, Team GB, achos fi, casau. Mechgyn sydd ddim yn gwisgo trwsus yn deud I. Mae hwnna yn hollol silly. Ofnadw, dwi ddim yn gweld dim byd ffasiynol, dderbyniol yn hwnna. Falle dod nag fi yw'r person iawn I ddweud am hyn, ond, come on, hwnna? Ferched, get a grip. Yr eitem nesaf dwi'n mynd I chwalu yw'r rhain. Mae'r rhain wedi mynd off. Mae cadw mewn pobl arfer yn sort of wyn y gwyrdd. Maen nhw'n blasu yn effernol. Maen nhw'n rhoi blas i'r curry, ac os da ydych chi'n bita nhw, maen nhw'n iawn. Ond, os ydych chi'n digwydd cael un o'r rhain yn eich ceg ac yn cnoi fe, mae'n stiw'r profiad Indiaidd yn llwyr. Falle bod rhywun yn hoffi nhw, os ydych chi, sori, ond fi'n mynd I chwalu nhw. Yr eitem ola dwi'n mynd I chwalu, a peth dwi'n casau fwyaf. Call centres. Fel arfer, dwi yn y gawod, neu dwi yn y bath, mae'r ffôn yn canu. Lawr y fi, yn y tywel, dripan dros y carpet I gyd, codi'r ffôn, a mae'r foi yn dweud, mewn acen hollol dramor, mae Nigel yw enw fe. A dwi'n gwybod yn iawn hwnna gan Nigel yw e. Mae'n fwy tebygol o fod yn Sanjit, neu'n Ranjit, neu'n... Dwi byth yn Nigel. Am bell waith, wrth gwrs, chi'n cael rhywun yn gweud taw Barbara yw I, neu Sandra. Dyw hi ddim yn Sandra, chwaith. Leave me alone! Gadwch fi fod! Sa I eisiau prynu'ch bloody insurance chi. Sa I eisiau prynu'ch bloody mobile phones chi. A sa I eisiau dim byd. Mae popeth fi moyn gyda fi. Sa ni moyn rhywbeth, neu ni'n ffono chi. Now go away! Berries. Yn ola. Despicable me. Embarrassing, isn't it? Right, ffasiwn bechgyn sy'n gwisgo trwsus sy'n edrych mas nhw'n llawn pops. 1, 2, 3... I peth ar ôl I ni. A peth nesaf? Cardamom pods. O'r eto curry, ond chi'n blasu un ohonyn nhw effernol. Felly, ta-ta cardamom. Tandoori. Mae hon I ti Sandra o New Delhi. Stopa ffôn a fi, yn un yr Emrys. Oh, that's great! Wel, na fe. Wedys I bod fi ddim yn agresif, na fe. A rhyfedd iawn, bod fi ddim yn licio call centres, mi'n credu mae'r eitem nes I wynhau chwalu mwyaf, oedd y cardamom pods. Cardamom powder nawr. Hwna'n syniad. Fi nath feddwl amdano fe. All right?